Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faʻaitoito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī o tā te Atua i faʻafānaʻo mai nō tātou i teie nei mahana. Tā tātou e hinaʻaro nei, nā niʻa i tō tātou ʻoa ʻāmui, haʻamāuruuru i tō tātou Atua, nō te maitaʻi rahi ā tāna i faʻaʻite mai ia tātou. Nō reira, i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, nā tō ʻoutou ā mau tāvini e rauti mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei mahana. ʻO tā tātou e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru maitaʻi faʻahou ā i tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na, ʻorometua. E tae noa atu i tō tātou ʻorometua Steven, te ʻorometua. ʻIa ora na. Tae noa atu ia Papi Willie atoʻa, Papi Willie, ʻia ora na. Tae noa atu i Taufiti, e rātou atoʻa i muri i haʻapaʻo i tā tātou pitopito. Nō reira, nā niʻa hoʻi tō mātou ʻoa ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia i teie poʻipoʻi, i te vāhi i te reira ʻoutou ā pārahi noa ai, e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoutou e roʻohia atu i teie parau, ʻia ora na tātou i roto i te here faʻaitoito ʻore o tō tātou Atua, e ʻia maitaʻi faʻahou ā tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau o tō tātou Atua. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea, mea rahi te mau parau tē au ʻia paraparauhia e tātou i te roaraʻa o teie nei hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, e ani vau i tā Papi Willie, nāna ia e ʻōmua mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te tahi reo pure. Māuruuru tō mātou Atua nō te mea fānaʻo tā ʻoe i faʻataʻa ia mātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe ā tā ʻoe parau mau ʻia vevo atu i roto i te tariʻa o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, ʻaita tō mātou e ʻaravihi nō mātou iho. Te tumu ia mātou i tāparu ai ia ʻoe ʻia tono mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia ʻohipa i roto ia mātou, e hau atu rā i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, pārahi mai mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa, i pure atu ai mātou ia ʻoe i te pure i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi Papa Willie, nō reira faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mau manaʻo rarahi, te ʻorometua Steven, nō tā tātou i paraparau nei inanahi nei, ʻoia hoʻi ʻua niuhia tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, te Mau Ariʻi 1, te pene 12, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō Rehopoama, ʻoia hoʻi te tamaiti a Toromona ʻo tei mono i tōna metua tāne nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa o ʻĪteraʻera i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Ieropoama. Rehopoama, e ʻo Ieropoama. ʻUa hiʻo mai tātou i te reira, ʻo Rehopoama, e ariʻi teie, te taeaʻe Fredo, tā tātou i parau ra ʻaita ʻoia e haere e ʻimi i te paʻari i roto i te Atua, ʻua hinaʻaro rā ʻoia e haere i roto i te taʻata, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻa-review faʻahou mai ia tātou i roto i te parau tā tātou i ʻāparau na inanahi nei? ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na ʻorometua, ʻia ora na taeaʻe Willie, ʻoutou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra. Parau mau, tē ʻite ra tātou i te ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa o teie ariʻi. Parau mau nō tōna ʻāpī, ʻaita atoʻa i te nehenehe e parau e te manaʻo o tei faʻatupu mai i roto i teie ariʻi nō te mea, pēnei aʻe te tahi taime, nō tōna ʻāpī i te ʻoreraʻa atoʻa i pārahi pinepine i roto i te mau arataʻiraʻa a te mau metua, e hau atu ā te ʻoreraʻa atoʻa e tiʻaturi i roto i te Atua, i roto i tōna oraraʻa, i tōna paʻariraʻa mai. ʻUa tae ra i te taime i ʻua tuʻuhia mai te hopoiʻa i niʻa i tōna rima, e nō te arataʻiraʻa i teie nūnaʻa, tē ʻite ra tātou, ʻo te fifi o tei tupu mai i roto i teie nūnaʻa, nō te mea tō te Atua hinaʻaro i teie nūnaʻa, taʻatoʻa o tei arataʻihia mai, mai ʻAifiti mai. ʻIa nehenehe rātou ʻia ora ʻāmui i roto i terā oraraʻa hōʻē, i roto i te fenua tā te Atua i tapu i roto i te metua ia Aperahama. Teie nei rā te fifi ra, tē ʻite ra tātou nō te mea ʻua vai noa te reira fifi i roto i te oraraʻa i arataʻihia mai e te mau tāvini o te Atua i roto i teie nūnaʻa, e ʻua tāmau ā te reira fifi, e rite tupu i roto hoʻi tā tātou i ʻite mai, i roto i te tamaiti atoʻa, mai roto mai ia Toromona, ʻo tā tātou i ʻite ʻo tē faʻatupu i te fifi rahi, nō te mea e parau e fifi rahi, te fifi rahi tei ravehia muri ra, ʻua tupu paʻi te ʻāmahamaha i roto ia rātou, e ʻua haere atu ā te tahi o te pupu rahi roa atu, te 10 o te mau tamariʻi nehenehe e parau i roto i te ʻōpū te 10, ʻua faʻaea rātou i roto, ʻua hoʻi rātou i te pae ʻau, ʻia patuʻe rāua, ʻua vaiiho mai i te tahi pae, terā e piti, tē ʻite ra tātou te fifi i ravehia nā roto i te ʻoreraʻa e tītau i te Atua, i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa faʻatereraʻa, faʻanaho atoʻa, i roto i te parau o te nūnaʻa, e tō rātou oraraʻa pae ʻau tino, tō oraraʻa pae ʻau faʻaroʻo atoʻa, ʻua vaiihohia te Atua i te hiti. Terā tā tātou i ʻite ra inanahi ra, i tupu ai teie ʻamahamaha, nō te mea, ʻeiaha atoʻa ra e moʻehia tātou, nō te mea, i te poheraʻa o Toromona, ʻua hoʻi mai teie toʻa ʻo Ieropoama, mai roto mai i te fenua nō ʻAifiti, ʻo tā te metua tāne, tā Toromona i faʻatupu, ʻo ʻōna atoʻa i roto nā mua atu i te faʻahuehueraʻa i roto i te faʻatereraʻa a Toromona, e nō tōna ra mataʻu ia Toromona, horo atu ra ʻoia i ʻAifiti i te tāponiraʻa. ʻUa tae te taime, nō te mea, i te taime e parahi mai ai te tamaiti, ʻua ʻite ʻoia i te reira taime, e parau ʻua ʻite te ʻenemi taime teie nōna, nō te faʻatupuraʻa i tōna hinaʻaro te ʻenemi i roto i teie nūnaʻa, mea nā roto i teie taʻata, nō te mea teie taʻata, ʻaita tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Parau mau, faʻahiti rā tōna vaha, ʻia hoʻi te nūnaʻa i roto iho i te ʻoire nō Ierutarema e haʻamori ai. Mai te peu ra i muri mai, tāna i faʻatupu, maori rā ʻua faʻahoʻi ʻoia i te ʻahuru ʻōpū o te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te haʻamoriraʻa ia Paara. Terā te fifi tā tātou e ʻite ra. E parau e ʻohipa teie tā te ʻenemi, tā te tiaporo i faʻatupu i te ʻamahamaha ra, nō te mea ʻaita te tamaiti i ora i roto i te paʻari, te aniraʻa, i roto hoʻi i te paʻari, tāna faʻatere e te aniraʻa i te Atua i te tahi tauturu, ʻua rave rā ʻoia i te paʻari o te taʻata, ʻo tā te Atua i parau ē, te paʻari o te taʻata mea maʻamaʻa ia te reira i mua i te Atua. Teie nei Papi Willie, inanahi nei ʻua parau atoʻa tātou, nō te mea tā tātou ia ʻīrava tāmau i roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, i roto i te Materi, te pene 9, ʻīrava 10, tē nā ʻō ē, ʻo te mataʻu, ʻo te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻu ia ia Iehova. Teie nei Papi Willie, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai i te terā manaʻo tā tātou i paraparau na, inanahi nei, i niʻa i te parau o te mataʻuraʻa i te Atua, e aha te auraʻa o te reira parau? E māuruuru maitaʻi tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. E te mātāmua o te paʻari, ʻo te mataʻu ia ia Iehova. E te ʻite i te mau parau moʻa ra, ʻo te ʻite ia. Teie nei, i roto i te tahi tātararaʻa, roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo te ʻite i te moʻa ra. ʻO te ʻite ia. Teie nei, e parau paʻi tātou ē, ʻo vai paʻi terā te moʻa ra? ʻO Ietu ia. Rē? Teie nei, mai te peu ē, tē vai ra te tahi manaʻo pūai i te parau nō te paʻari, terā ia mataʻuraʻa i te parau i pāpaʻihia, ʻaore rā, te mataʻuraʻa ia Ietu, te auraroraʻa i te parau nō Ietu. E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te pāpaʻi Materi e faʻahiti ra i te parau o te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻuraʻa ia ia Iehova. ʻO Iehova e faʻahitihia nei i ʻō nei, ʻo Ietu ia. Teie nei, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou ē te parau o Iehova, ʻo te parau ia i ʻōmuahia e te Pīpīria, e faʻaoti atoʻa te Pīpīria i roto i te parau nō teie iʻoa ʻo Iehova. ʻOia hoʻi, i te faʻahaʻamanaʻo faʻahou-raʻa ia tātou i te faufaʻa rahi, te tiʻaturiraʻa i te iʻoa o Ietu, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Teie nei, te ʻorometua Steven, ʻia haere anaʻe tātou i niʻa i teie taʻo parau, te mataʻuraʻa i te Atua, e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, māuruuru Papi Willie i te reira haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe, te tahi atoʻa rā tātararaʻa o te parau o te mataʻu, e nā ʻō paʻi ia tāua i te parauraʻa ē, te mataʻuraʻa ia i te Atua, te ʻiteraʻa ia i te Atua, te oraraʻa ia i roto i te Atua, e ʻere ānei te ʻorometua i te reira atoʻa te tahi tātararaʻa o teie parau? ʻOia, ʻoia i ʻorometua, ʻoia. E te manaʻo paʻi i roto i teie nei ʻīrava tāmau, hōroʻahia mai te haʻapiʻiraʻa Tāpati, mea faʻahiahia terā parau e mataʻu i te Atua, tae atu ra, ʻa faʻatura atoʻa i te Atua. E faʻatura paʻi i te Atua, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. Teie nei, hōʻē taʻata, ʻaita ʻōna i mātau i te Atua. Nāhea ʻōna e nehenehe e faʻatura i te Atua? Nō te mea ʻaita ʻōna i mātau i te Atua. Tae atu ra, mea tītauhia, mea faʻaitoitohia tātou te taʻata, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e aha mau te huru teie nei Atua parauhia ra, te Atua o te Pīpīria. E te taime tātou e ʻite, e māramarama tātou i te nātura, i te huru o teie nei Atua, mea rahi paʻi te taʻata e parau nei e tahe te ʻāʻau. Mea pūai terā parau. ʻĀʻau ʻōfaʻi tō ʻoe, ʻaore rā, ʻāʻau parau tātou e ʻere te ʻāʻau paʻari, e tahe hoʻi rā tō ʻoe ʻāʻau, ʻia māramarama anaʻe ʻoe ʻorometua ē, ʻaita te paʻi Atua, e Atua aroha mau ā, ʻo tē ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha tātou te taʻata nei, ʻia pohe i te pohe mure ʻore, ʻia fānaʻo rā tātou i te ora mure ʻore, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia. Terā paha te puna o te ʻevaneria, tā te Pīpīria hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai tātou e ʻorometua. I reira, i taua taime ra, i reira e tupu mai terā mataʻu i roto i te Atua. ʻAita anaʻe, mea fifi tātou e māramarama, nāhea e mataʻu i te Atua, mai te peu ʻaita tātou, mai tā parau ʻorometua, mai te peu ʻaita tātou i mātau iāna, ʻaita tātou i ʻite e aha mau te nātura e te huru o taua Atua ra. Te tahi mau manaʻo tauturu. Teie nei te hoʻi mero i roto i terā manaʻo tā ʻoe te taeaʻe Fredo e parau ra, tā tātou ia ʻīrava i taiʻo ra inanahi nei, i roto paʻi i te Taramo 14, te Taramo 14, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, tē parau ra te maʻamaʻa i roto i tōna ʻāʻau, ʻaita te Atua. Teie nei, hoʻi mai vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe tē tātara ra e te ʻorometua Steven. Terā ia te parauraʻa ia, te parau te hereraʻa ia i te Atua, te faʻaturaraʻa ia i te Atua, i roto i tōna tiʻaraʻa, e Atua moʻa, mai tā ʻoe e parau ra, Papi Willie, e Atua moʻa tō tātou, e au ia tātou ʻia tītau, e te mea e ʻerehia ra ʻo Rehoboama i roto i terā ʻatiraʻa i tōna i te Atua, te tāuʻa-ʻore-raʻa ʻoia i te Atua, e te niuraʻa ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa. I roto i te taʻata, i roto i te paʻari o te taʻata, i roto i te ʻaravihi o te taʻata, e parau atoʻa paʻi tāua i roto i te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o te taʻata. ʻOia, parau mau roa, mai te peu e hoʻi tātou i te manaʻo i roto i te reira manaʻo tā te Taramo. Parau mau roa, nō te mea, te hōʻē taʻata e te toʻa e tōna tiʻaturiraʻa i te Atua. ʻAore rā, ʻia parau ʻoia ʻaita hōʻē e Atua. E te parau o te poieteraʻa, tā te mau Teretetiano e ʻāfaʻi nei te parau ra, e tē vai ra te hōʻē Atua, ʻia parau hōʻē taʻata ʻaita e Atua. Te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, e taʻata maʻamaʻa te reira. Mea fifi te reira, nō te mea, ʻia faʻaʻite te parau nā te Atua, e te reira parau e taʻata maʻamaʻa. E taʻata te reira, ʻaita tōna hiroʻaraʻa i roto i te parau o te oraraʻa. E te auraʻa, ʻaita ʻōna i ʻite e terā mea maitaʻi, terā mea ʻino. E ueue, ʻua ʻanoʻi noa i te parau o te oraraʻa o te reira huru taʻata i parauhia e maʻamaʻa terā. Nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite te reira mea maitaʻi, e mea maitaʻi. I faʻaʻite roa ʻōna i te ʻino, e mea maitaʻi atoʻa. Te auraʻa, vai noa ʻoia mai te reira, mea ʻia hiʻohia anaʻe atu, e parau ra hoʻi tātou, ʻua maʻamaʻahia te upoʻo o terā, nō te mea, e taʻata terā ʻaita tōna vai. Mai te reira tā te parau a te Atua e parau ra ē, e taʻata e parau ra ʻaita e Atua, terā tōna huru. Maitaʻi noa ai tōna hiroʻa, terā rā ʻaita tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua e faʻaauhia ʻōna mai terā maʻamaʻa ra, e patu paʻi ia tōna fare niʻa i te one, e ʻere ānei Papi Willie, e terā paʻi hīmene noa hia ra teie mau tamariʻi tā tātou, ā? Te taʻata paʻari e patu ʻōna i tōna ʻutuāfare niʻa i te mato, Papi Willie. ʻIa au paʻi terā paʻi ʻīrava e parau ra ʻo te paʻari o te taʻata ra e mea maʻamaʻa ia i mua i te Atua, ʻere? Te paʻari o te taʻata, terā ia tā te ariʻi ʻo Ieropoama i haʻamau. Teie nei, ʻua haʻamau ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa, ʻeiaha i niʻa i te manaʻo o te feiā paʻari i hōroʻa iāna. ʻAita e ʻāfaro maitaʻi ia te manaʻo o te feiā paʻari, i reira i tōna haereraʻa i niʻa iho i te manaʻo o te feiā ʻāpī. Mai tā tātou iho e paraparau inanahi ra. Nō te mea paha, e hōʻē ā matahiti tō Ieropoama e tō te mau taʻata ʻāpī, i manaʻo ai ʻoia, e turu ʻoia i te manaʻo o te feiā ʻāpī. E te tururaʻa i te manaʻo o te feiā ʻāpī, ʻua arataʻi te reira i te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaātea, e ātea roa atu i te Atua. E nō reira te pāpaʻi Māteri i parau ai ē, ʻo te paʻari o te taʻata ra, e mea maʻamaʻa ia i mua i te aro o te Atua. Teie nei, ʻorometua, tē vai faʻahou ānei rā te tahi manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra e review mai nō tātou i roto i te parau inanahi nei? Te parau e tā tātou nehenehe e faʻahiti faʻahou, nō te review, nō te review ra, nehenehe parau e, tē vai ra hoʻi te taʻata e, te vāhi fifi roa i mua i te Atua, i roto paʻi i tā tātou hiʻoraʻa, terā ia mau taʻata e ʻua ʻite rātou i te Atua, terā rā, tāmau noa paʻi i te ʻetaʻeta. Te reira, e mea nā ʻoe, i tano ia paha terā parau e, e faʻaʻorehia mai te hara a te mau taʻata atoʻa, ʻāreʻa rā i te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi, eʻita paʻi te reira hara i faʻaʻorehia. E aha tā tātou nehenehe e māramarama i roto i terā parau? Terā anaʻe te hara e ʻore e faʻaʻorehia, maori rā te tuiraʻa i te Vārua Maitaʻi. I te mea, nā te Vārua Maitaʻi paʻi e tauturu tō tātou ʻāʻau ʻia marū tātou. Nā te Vārua Maitaʻi e paraparau tō tātou ʻāʻau, ʻa fāriu, ʻa faʻaruʻe atu, ʻa haʻapae te mau mea ʻino, ʻa rave te mea maitaʻi, ʻia atu hinaʻaro te Atua. E mai te peu, eʻita hoʻi tātou e faʻaroʻo te reo o te Atua, nā roto i te Vārua Maitaʻi, nāhea paʻi ia, e aha atu ā paʻi te rāveʻa e toe ra nō tātou, ʻia fāriu mai tātou i te Atua ra. Tē taʻa ra ia tātou, Te reira paha te vāhi tāʻu e hiʻo nei au terā te vāhi fifi roa, vāhi peʻapeʻa roa, nō te mea, tei roto paʻi te taʻata i tōna tiʻamāraʻa, ʻia haʻamoʻehia tātou, e te taʻata e māʻiti tāmau noa ʻōna i te pātoʻiraʻa, i te piʻiraʻa a te Atua, te mau taime atoʻa, e tano paha ia terā parau ē, ʻua tuhi ʻoia i te Vārua Maitaʻi. E ʻere rā terā te hinaʻaro o te Atua, e ʻere roa, te hinaʻaro o te Atua, ʻia fāriʻi, e ʻia tātarahapa, e ʻori mai, ʻa rave rā i te hinaʻaro o te Atua. Te tahi mau manaʻo tauturu ra. Nō reira, māuruuru maitaʻi, nō te haere rā tātou i roto i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, hoʻi teie tumu parau rahi, ʻoia hoʻi te ʻāmahamaharaʻa, ʻaore rā te au ʻore raʻa ia te tahi e te tahi, ʻaore rā, parau paʻi tātou i te māʻitiraʻa ia te taʻata i terā o te mea ʻo tāna e au maitaʻi. ʻUa ʻite atoʻahia te reira huru i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera e tae mai i teie mahana, e aha rā te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻaitoito ra ia tātou, nō reira, mai te peu tē vai ra tā tātou Pīpīria, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, i teie poʻipoʻi taiʻo mai tātou i te ʻepitetore tā Pauro e pāpaʻi i tō Torinetia, Torinetia 1, i te pene 1, te reira tō tātou manaʻo i te roaraʻa o teie nei taime, i te ʻīrava 10 tā tātou ia ʻōmuaraʻa nō teie parau tē nā ʻō ra ē, i teie nei, e ʻo mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou, i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. E parau hōʻē tā ʻoutou atoʻa ra, ʻeiaha ia e ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou, ʻia ʻati maitaʻi rā ʻoutou mai te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē. Te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e ʻiriti mai i roto i te ʻīrava nā tātou? ʻOia. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te parau nō te ʻāmahamaha, ʻaita paʻi faʻaea noa i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i te ʻaito ra. E tē faʻaʻite atoʻa mai ra te reira parau te ʻāmahamaha i roto i te faufaʻa ʻāpī. E tae noa atu hoʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia e vai ra i Torinetia. Parau mau tē hōroʻa mai ra ʻo Pauro i te tahi nehenehe parau e pureraʻa teie nā Pauro. E faʻatae nei, nō teie hoʻi mau taeaʻe e vai ra e pārahi ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i Torinetia. Nō te mea ʻia ʻūʻana noa atu tā tātou paraparau, nō te mea mea faʻaʻitehia mai ana nā te tahi tuahine parauhia ra i roto i tā tātou parau, nāna i faʻaʻite mai, mai te huru ē, i tōna ʻāmuiraʻa atu i ʻō, e tē vai nei teie fifi, teie ʻāmahamaha, teie nei ʻua faʻatae atu ra ʻo Pauro i teie pure. Nehenehe parau e pure teie tāna e faʻatae, ʻia nehenehe paʻi te Atua i roto i teie fifi tāna i faʻaroʻo, ʻo te mea atoʻa ra tāna e ʻite atu hoʻi i muri mai, nō teie nūnaʻa ʻia vai ia rātou i roto i te hōʻē. I roto paʻi i te hōʻē rā mai tā te ʻīrava e parau ra, ʻia tāmau rātou i roto i terā manaʻo hōʻē. Mai te ʻite ra tātou, e hau atu ā nō te ʻohipa e tupu ra i ʻō, e tē ʻite ra tātou ē tē tupu nei te ʻāmahamaha. Mai tā tātou hoʻi i parau i te parau nō ʻĪteraʻera, e tē tupu nei te reira ʻāmahamaha. Manaʻo vaiiho i roto i te tōtapaparaʻa i roto i teie nā taeaʻe, faʻaʻano atu ai. Te mau manaʻo terā. E māuruuru maitaʻi Papi Willie, hoʻi tāua i roto i tā tāua ʻīrava 10, tē vai ra paʻi te tahi parau au roa nāʻu i roto i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, e au mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou. Teie nei, e aha te auraʻa o terā parau tā Pauro e hinaʻaro ra, terā parau aʻo, e aha paʻi, nō te aha paʻi ʻo Pauro e hinaʻaro e haʻapūai paʻi i te manaʻo i roto i teie taʻo parau te Papi Willie? E, iāʻu i hiʻo nei au i terā parau ē, e aʻo, e ʻua te haʻapāpūraʻa ia ʻoe i te tiʻaturiraʻa i te parau i parauhia mai iā ʻoe, ʻere? ʻIa ʻite mai tātou e te hepetoma, ia te hepetoma, teie toata i maʻiri aʻe nei. ʻUa tāpapa na tātou i te puta ʻOhipa. E i roto i te puta ʻOhipa, fakatā te rahiraʻa o te taime tā Ruta i pāpaʻi, pāpaʻi ʻo Ruta i te ʻāʻamu nō teie taʻata nō Pauro. E ʻia ʻite nei tātou i te ʻohipa i tupu, mai te mea ra ē, ʻo Pauro te tahi o te taʻata mātāmua ʻo tei haʻamau mai i te ʻĒtārētia nō Torinetia. ʻAita ʻo Pauro e faʻaea mai, ʻua tāmau ā ʻo Pauro i tāna fārereiraʻa i terā fenua, i terā fenua. E tōna hoʻi faʻahouraʻa mai i Torinetia, tē ʻite ra ʻōna ē, teie te taʻata i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, ʻua, tei paʻi tā tātou e parau nā ʻō nei e clan, e? E haʻapūpū atu paʻi te tahi i ʻō, haʻapūpū atu te tahi i ʻō, e aha te ʻohipa e tupu nei, nō te mea, ʻua ō mai te tahi mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa tano ʻore, e ʻere nā Pauro i vaiiho mai, i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, maoti rā, te haʻapiʻiraʻa, mai te peu noa atu e, e nehenehe te hōʻē taʻata ʻo tei pohe ʻia faʻaorahia, e au ia iāna, ʻia nā roto i te taʻata ora, ʻia pāpetito, e nehenehe ai te taʻata i pohe ʻia faʻaorahia. Te reira te manaʻo. ʻAita te taʻatoʻaraʻa o te manaʻo i peʻe i te haʻapiʻiraʻa, te tumu ia rātou i ʻamahamaha ai. E ʻia tae mai tātou i niʻa i teie parau nei, teie e ue tē hinaʻaro nei teie manaʻo tā Pauro e vaiiho mai roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, nā roto paʻi i teie tuahine ʻo Heroe. E nehenehe paʻi ia te parau nō te oraraʻa tātaʻitahi o te mau mero tātaʻitahi e vera i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia, ʻia faʻaitoito paʻi i te peʻeraʻa i te manaʻo tā Pauro e vaiiho mai. E nā roto i te reira peʻeraʻa i te manaʻo tā Pauro e vaiiho mai, e nehenehe ai te Atua ʻia ʻohipa mai paʻi i roto i te taʻata tātaʻitahi nō te ʻĒtārētia nō Torinetia nei. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, te ʻorometua Steven, e hiʻo mai paʻi tātou, e aha paʻi te huru faito oraraʻa i te pae vārua o terā mau taʻata e ora ra i Torinetia. Taiʻo tātou i te ʻīrava 2, e reira tātou i te aha tō rātou faito ʻatiraʻa i roto i te Atua, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa ē, i te ʻĒtārētia o te Atua i Torinetia na. Tei haʻamoʻahia i roto i te iʻoa o te Metia ra ia Ietu, e ʻia haʻapaʻohia e feiā moʻa, e te feiā atoʻa e taʻu atu i te iʻoa, e taʻu atu i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, i te mau vāhi ra tā rātou e tō tātou atoʻa hoʻi. Teie nei, te ʻorometua Steven, mea pāpū maitaʻi tā tātou ʻīrava ʻū nei, tē parauhia ra terā mau taʻata, e mau feiā e ora ra i roto i te hōʻē oraraʻa haʻamoʻa i te Metia. E aha paʻi ia te faito fiva o te oraraʻa pae vārua o terā mau taʻata i Torinetia i te tau o Pauro? Mea faufaʻa roa teie nei parau, mea faufaʻa roa teie nei ʻīrava 2, ā. E tāpaʻo faʻaʻite, e mau taʻata manaʻonaʻo teie te parau nō tō rātou oraraʻa pae vārua. Nō te mea, ʻo te parau ra hoʻi a Pauro i ʻō nei, ia rātou, ʻo tē riro e mau feiā ʻo tei faʻaitoito ʻia moʻahia rātou. E nā reira atoʻa ia rātou i te mau vāhi atoʻa, reira nei, i te iʻoa o te Fatu ra ʻo Ietu Metia. Te reira, mea māramarama maitaʻi tā Pauro faʻahiti ra. E ʻia hōroʻahia mai te hau, ʻia hōhia mai te hau nō rātou, nō hea mai, ʻeiaha nō ʻō mai ia Pauro ra, hiʻo mai teie nei tātou te hopeʻa ʻīrava 3. Nō ʻō mai rā i te Atua tō tātou ra Metua, e ʻo te Fatu ra ʻo Ietu Metia. Nō reira, hiʻo nei paʻi tātou, ʻaita atoʻa Pauro i faʻahiti rahi roa te parau nōna i roto i teie nei parau paʻi te moʻaraʻa o teie nei nūnaʻa, teie nei mau taʻata nō Torinetia. ʻO vai rā tāna i faʻahanahana, ʻo vai rā te tumu i terā maitaʻi, faʻahoʻi i te Atua ra te Metua, e faʻahoʻi atoʻa i te Fatu ra ia Ietu Metia. ʻIa hiʻo nei tātou, e hiʻoraʻa nehenehe roa tā Pauro e vaiiho ra i ʻō nei, e faʻaʻite mai ra ia tātou i ʻō nei, e hau atu hoʻi rā, e parau tātou, e ʻaito teie nō te ʻevaneria i roto pū i te mau feiā ʻētene, e i roto pū atoʻa hoʻi rā i te mau mero ʻĒtārētia i terā ra tau, i ʻō nei te mahana, te poʻipoʻi, tei roto tātou i tō Torinetia mau taʻata. ʻOrometua. E nā ʻō paʻi ia tāua te parau te taeaʻe Fereto ē, i roto i te parau te haʻamoʻaraʻa, tei roto anaʻe ia Ietu, e ʻo Ietu anaʻe tātou e nehenehe e ora i te oraraʻa haʻamoʻa. Tōna auraʻa, pauroa te mau Teretitiano e ō mai i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, e riro rātou i te hōʻē i roto i te Metia. Te Metia anaʻe tē nehenehe e faʻahōʻē ia tātou, i tano ai tā tātou tuatāpaparaʻa o teie tuatāpapa, te ʻorometua Steven, te hōʻēraʻa ia i roto i te Metia. E ʻere te hōʻēraʻa i roto i te tahi taʻata, ʻia tupu i te hōʻēraʻa, e haere i roto i te Metia, mai tā Pauro e haʻapāpū, nō te mea hoʻi, e tē faʻaʻite ra Papi Willie, teie nei tuahine ʻo Heroe. E aha te ʻohipa tā te vahine i rave, teie ʻōna e faʻaʻite nei ia Pauro i te ʻohipa o tei tupu i roto i teie ʻĒtārētia, te taeaʻe Fereto. ʻOia, parau mau roa, nō te mea, mai ʻō mai nei tātou i roto hoʻi i te manaʻo o Papi Willie, te taime paʻi ʻo Pauro e tae i roto i te ʻĒtārētia, fārerei ʻoia i te hōʻē taeaʻe ia Aporo. Aporo. Aporo nō roto i te ʻĒtārētia, e i te taime ra ʻo Pauro e vaiiho mai i te ʻĒtārētia, ʻua pārahi noa Aporo. Tē taʻa ra ia tātou, te taime paʻi ʻo Pauro e ʻāfaʻi mai i te ʻevanerio, ʻua fāriʻi pōpou rātou i te parau i parauhia e Pauro. Te auraʻa, ʻua haʻamau te tahi pae i tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻia haere i te parau nō Ietu Metia, tē faʻatauturu, i niʻa ra ia Pauro. ʻUa haere mai nei faʻaea ʻo Aporo i niʻa i te reira ʻoire, ʻua tāmau noa ʻoia i te arataʻi i te parau a te Atua, e te tahi pae, ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Aporo. E nehenehe parau te parau ē nō Tefa, ʻo Pauro, Petero. ʻUa haere mai na Petero i roto i te ʻĒtārētia, e ʻua haʻamau atoʻa ra te tahi pae tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa ia Tefa, muri ra ia Petero. Terā te fifi, i reira teie tuahine. te haereraʻa mai fārerei. E tē ʻitehia ra te ʻāmāmāraʻa i roto. ʻIa hoʻi mai i roto i te ʻīrava 10, nehenehe e parau e pure, ʻua pure paʻi Pauro nō teie nūnaʻa, nō teie mau taeaʻe. ʻIa vai ia rātou i roto te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē, mai ia Ietu i pure, i roto i te Ioane 17. Mai iāʻu i hōʻē, i roto iā ʻoe, ʻia hōʻē atoʻa ra rātou e ʻo tāua. Tae roa terā, tō te Atua hinaʻaro nā roto ia Ietu, ʻia hōʻē, vai terā hōʻē, ʻōna e tōna metua, ʻia vai ā terā hōʻē, tāmau, te mau tāvini, te mau pipi, e te Atua, i roto i te reira fānaʻo. Tā Pauro atoʻa ra e faʻatae ra, terā rā, tē vai nei te ʻāmāmā. Tē vai ra te ʻāmāmā. Tē vai ra te ʻāmāmā. Te reira ʻāmāmāraʻa, ʻua ʻite mai tātou e Papi Willie ē, i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua ʻitehia terā ʻāmāmāraʻa i roto i te raʻi, ʻua haere roa mai i roto i te ʻō i ʻĒtene, e teie tā tātou e ʻite nei i teie poʻipoʻi, e i teie mahana tē ʻite atoʻahia ra te ʻāmāmā, i parau noa, nā hea parau Papi Willie, i tiʻaturi noa ai tātou ia Ietu, i ora noa ai tātou i roto ia Ietu, terā rā tē vai ra te tahi mau fifi. E mea fifi roa hoʻi, e ʻite tātou i ʻō nei, e maha pupu taʻata, mai te peu e māramarama tātou i te ʻīrava 12, e maha pupu taʻata, tē vai ra ʻo tē au ia Pauro, tē vai ra ʻo tē au ia Aporo, tē vai ra ʻo tē au ia Tefa tā ʻoe e parau ra ʻo Petero, e tē vai ra ʻo tē au ia Ietu. Teie nei te vāhi faʻahiahia ra Papi Willie, te manaʻo o Pauro, e aha paʻi tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, e ʻo vai paʻi tā tātou e au i te tiʻaturi. Tei roto ia te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, te ʻīrava 13, ʻua ʻāmahamaha ānei te Metia, e ʻo Pauro ānei i faʻatātaurohia nō ʻoutou, i pāpetitohia ānei ʻoutou i roto i te iʻoa o Pauro? E tē nā ʻō ra te ʻīrava 14 ē, tē haʻamaitaʻi nei au i te Atua i te mea, ʻaore au i pāpetito i te hōʻē o ʻoutou ra, maori rā ʻo Teretepo e ʻo Taio. E ʻo te parau te tahi taʻata, e ʻua pāpetito vau iāna i roto i tōʻu nei iʻoa. Nō reira, Papi Willie, mea nehenehe teie parau tā Ietu i parau nei ia tātou i teie parau. E roto paʻi teie manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻua ʻāmahamaha ānei te Metia? ʻO Pauro ānei tei faʻatātaurohia nō ʻoutou? ʻAore rā, ʻua pāpetitohia ānei ʻoutou i roto i te iʻoa o Pauro? Tē hinaʻaro nei paʻi ʻo Pauro i ʻō nei ē, i mua paʻi i te mataara o te mau taʻata tāna e parau ra nō te ʻĒtārētia nō Torinetia, ʻeiaha paʻi e hōroʻa noa i te manaʻo i roto i te parau i parauhia mai, e ʻere paʻi nā Pauro i parau mai. Mai te peu e ʻere nā Pauro i parau mai, e ʻere ia te Atua tei faʻahiti i te reira mau parau. Mai te peu e ʻere te Atua tei faʻahiti i te reira mau parau, vaiiho atu ia te reira mau parau, ʻeiaha ia riro ei tamaʻiraʻa nā ʻoutou. ʻIa nehenehe rā ʻoutou ʻia haʻamau i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, e ʻo te mea ia tā Pauro e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻite i tōna taʻatoʻaraʻa, te parau a te Atua i mua i te aro o teie mau mero o te ʻĒtārētia nō Torinetia. Tōna auraʻa, te ʻorometua Steven, ʻia hoʻi nei tāua i roto i teie parau, tē hinaʻaro ra parau e Pauro e faʻaʻite ia tātou ē, e ʻere au te mea faʻahiahia, e ʻere ʻo Aporo te mea faʻahiahia, e ʻere ʻo Tefa te mea faʻahiahia, e ʻo vai te mea faʻahiahia i roto ia mātou pāʻatoʻa, ʻo Ietu ia tei faʻatātaurohia, ʻo Ietu tei pāpetitohia nō tātou, e parau nei ia te parau o te pāpetito, te ʻorometua Steven, ʻia taiʻo tātou i roto i te Torota, tē parau ra paʻi te auraʻa o te pāpetito, te poheraʻa ia, e te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia, e nā Ietu i rave i te reira nō tātou, te ʻorometua Steven. ʻOia, ʻorometua, te reira iho ā, te reira e te faʻaauraʻa o te pāpetito, mai tā ʻoe e tātara mai ra, e parau mau roa, tā tātou ia e faʻahiahia nei, i niʻa iho i teie nei tiʻaraʻa tō te ʻāpōsetolo Pauro, ʻaita ʻōna e faʻatiʻatiʻa i tōna iho parau, tā tātou ia e tāpeʻa mai. Nō reira ʻōna e parau ē, e ʻere vau ʻo Pauro, e ʻere ʻo vau te ia faʻahanahanahia, ʻaore ia faʻatiʻatiʻahia, nā reira atoʻa nō Aporo, nā reira atoʻa nō te tahi, ʻo vai rā te au ia faʻahanahanahia, ʻo vai te au ia faʻateitehia, te Metia, te Metia anaʻe. E hiʻo mai tātou, tei ʻō nei paha te tiʻaraʻa, te tiʻaraʻa mau o te hōʻē, parau paha tātou hōʻē tāvini nō te Atua, ʻere ānei? Hōʻē, parau tātou ia parau e tāvini ra, e ʻere ia mea tāvinihia. Parau nei paʻi tātou, e tāvini, tā te auraʻa, e haere ʻoe e tauturu i te nūnaʻa. E tāvini i te nūnaʻa. E haere ʻoe, e ʻorometua, e ʻere te mea ʻōhie. Tē piʻi ra te Atua iā ʻoe, e haere ʻoe e tāvini nō te nūnaʻa. ʻEiaha rā nā te nūnaʻa e tāvini mai iā ʻoe. Mea reo poama, inanahi na ia tātou e paraparau. Te reira te tūʻatiraʻa, niʻa te fifi fārereihia ra e Ieropoama. E ʻere te reira tō te Atua e hinaʻaro, tō te Atua rā e hinaʻaro, ʻia riro mau ā tātou ei tāvini nō te haʻamaitaʻiraʻa, ei tauturu i te nūnaʻa. Te tahi mau manaʻo tauturu ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi, Pastor, i te reira mau manaʻo haʻamanaʻoraʻa ia tātou. Nō reira, te taeaʻe Fredo, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 17, i te ʻīrava 18, e riro ʻo Pauro e faʻahoʻi i te taʻata i roto i te mea, e parau paʻi tātou i roto i te puna o te ora. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 17, ʻaore hoʻi te Metia i tono iāʻu e pāpetito, e parau haere ra i te ʻevaneria, ʻeiaha rā mai te paʻari, mai te paʻari parau, ʻo te riro hoʻi te tātauro o te Metia ra e mea faufaʻa ʻore, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi, ʻo te parau hoʻi o te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe, ʻāreʻa ia tātou i faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. Mea nehenehe teie parau, tē faʻahoʻi ra ʻo Pauro ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te niu mau o te parau o te hōʻēraʻa. ʻOia, parau mau, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē haʻamanaʻo ra Pauro ia rātou, i teie mau taʻata, ʻaita ʻoia i tonohia mai i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te parau o te ʻevaneria, ʻia pāpetito i te taʻata. Tāna tuhaʻa, te hōpoiraʻa i te ʻevaneria i roto ia rātou, te parau nō Ietu Metia. Nō te mea ʻo tā rātou atoʻa e faʻatupu ra i te ʻāmui, nō te mea ʻua fāriʻi roa rātou i te taʻata i te reira taime, e mai te huru o te Metia, te oraraʻa te reira nō rātou, te oraraʻa, te faʻaora terā nō rātou, ʻia hiʻo rātou, ʻia hiʻo tātou i teie mau faʻanahoraʻa, ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te taʻata. ʻO te mea atoʻa tā Pauro i hinaʻaro ra e parau, tā tātou hiʻo mai ra i ʻāraʻuaʻe, ʻo te Metia anaʻe te au i faʻateiteihia. ʻEiaha rā te taʻata. I ʻō nei tē hōroʻa mai ra paʻi teie parau nō tātou i roto i teie hiʻoraʻa, tē parau ra paʻi te parau, ʻeiaha rā mā te paʻari parau, ʻia riro rā te tātauro o te Metia e mea faufaʻa ʻore. I roto paʻi i te reira parau, mai te peu ē, e tuʻu paʻi te manaʻo o te taʻata e haʻamau nei ia Pauro, faufaʻa ia te parau nō te tātauro o te Metia nō rātou. Te auraʻa, ʻo Pauro tā rātou i faʻateitei ʻia faʻahou atu Metia. Te auraʻa, ʻua haʻapae rātou i te mea mau ia, te parau nō Ietu Metia. ʻĀreʻa rā i roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra te parau nei, te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā i pohe. ʻĀreʻa ia tātou, e feiā i faʻaorahia nei, e mana ia a te Atua. E parau mau, ʻia hiʻo tātou i te parau, te Metia iho, ʻo te puna mau o te paʻari e te pūai o te Atua. ʻAita atu, ʻo te mea o te reira, e au i teie mau taʻata nō Torinetia ʻia haʻamau, haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau o Ietu Metia e faʻatau. Nō te mea mea pūai te parau, parau nō te tātauro. Nō te mea te reira te manaʻo, te Teretetiano. Tā tātou e tiʻaturi nei te parau te tātauro, tā tātou e ʻite, ʻo Ietu tei faʻateiteihia nei i te tātauro, i reira tātou e ʻumehia atu ai iāna, mau taʻata atoʻa e fāriʻi i te Metia. Teie rā, ʻua riro rā, nō te tahi pae, e mea maʻamaʻa nō rātou i te reira parau. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻāʻamu e parau au nō te ʻĀti Iuta. Te parau nō te parau faʻatātaurohia o Ietu, e parau ia e tamaiti nā te Atua, te ariʻi o te ʻĀti Iuta, ʻua riro ia rātou hōʻē mea maʻamaʻa terā. I roto i tō rātou hiʻoraʻa. Nō te mea, e aha ia hōʻē parau ē, ʻo Ietu e faʻaora, e mea nā hea, e Atua, e ariʻi nō te ʻĀti Iuta, e parau mai, e ariʻi nō mātou terā tōna huru e pohe nei, nō te mea nō rātou, parau rātou mea maʻamaʻa. ʻĀreʻa te reira maʻamaʻa tō rātou, i faʻaʻite mai ra mai te peu ē, e hoʻi rātou i te Atua, e nehenehe rātou e fāriʻi, mai te peu e ʻore anaʻe, e pohe rātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. E nō reira e parauhia i terā parau ē, e mea maʻamaʻa nō rātou, i roto i tō rātou oraraʻa. E hoʻi nei paʻi tāua i roto i te parau paʻi te pohe, te pohe tātauro paʻi Papi Willie. E parau paʻi ia tātou e pohe, e pohe haʻamā paʻi teie nō te mau ʻĀti Iuta. ʻAita rātou e hinaʻaro i tō rātou Atua ʻia pohe, mai terā ʻaore rā, ʻia haere mai mai te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe ia te parau te pohe, te pohe tātauro, e ʻere te mea au nō te ʻĀti Iuta. E terā te mea e fifi ra i roto i te feruriraʻa o te ʻĀti Iuta atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i tā tātou manaʻoraʻa, Papi Willie. I roto paʻi i te hiʻoraʻa te taʻata ʻĀti Iuta, te pohe o tā te Metia i pohe, ʻaita paʻi e tano. Nō te mea ʻua hōroʻa rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, e ʻo te Metia, ʻo tō rātou ia ariʻi. ʻUa faʻahiti-anaʻe-hia te parau o te ariʻi i roto i te reira tau, ʻo te hōʻē ia mana, nāna e faʻatere i te nūnaʻa, e te reira mana, ʻeita roa ʻoia e raʻehia i te pohe. E i te fifiraʻa rā, te poheraʻa rā o Ietu, e reira paʻi te manaʻo te ʻōpapaeraʻa i te tahi pae, mā te manaʻoraʻa ē, e aha atu ra paʻi ia te faufaʻaraʻa o teie tiʻa tā mātou i tiʻaturi, nō te mea, e ʻōna e tārava nei i niʻa i te rāʻau tārava i teie taime. Teie nei nā hea atu ra paʻi ia te ʻĀti Roma e nehenehe ai, ʻia faʻahaerehia e rāpae au i teie fenua tā mātou i parau e fenua teie nō mātou, Nō te mea, ʻua pohe te Metia, ʻo tā rātou i tiʻaturi ra, e nā te Metia ā e arataʻi, ʻaore rā e faʻahaere i te mau ʻāti Roma i rāpae au. Te reira tā tātou e ʻite ra, terā ia manaʻo tā te taeaʻe Fredo e parau ra ē, te parau nō te tātauro o te Metia, ʻua riro ia e mea maʻamaʻa i te feiā e pohe ra. ʻĀreʻa te parau nō te mana o te, ʻāreʻa te parau nō te tātauro nō te feiā e tiʻaturi ra i te reira, e riro ia te reira i te mana ia o te Atua, ʻere? Nō tātou i teie mahana, e ʻite atoʻahia te reira manaʻo i roto i Papi Willie, faʻaarahia mai ra niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i te niuniu. Allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Pastor Paul. ʻIa ora na, ʻia ora na. ʻIa ora na, Pastor Mai, ʻia ora na, e Papi Willie. E, ʻia ora na. ʻAore mai terā tumu parau tā tātou te ʻamahamaha, te ʻamahamaha. E haere noa i terā parau tā Pastor Paul e ʻāraʻuaʻe ra, parau nō te ʻamahamaha ra, haʻamata mai te raʻi. ʻUa tano Pastor parau ra, mea nā reira mai te haʻamataraʻa. E ʻua ʻite tātou ē, te vāhi pārahi te ʻamahamaha ra, te ʻamahamaha, tāpaʻo faʻaʻite tō terā ē, tē pārahi ra te ʻino i taua vāhi ra. E muri iho, haere mai nei nā taʻata mātāmua ra tō tātou nā metua. Haere mai hoʻi ʻo Taina i te taparahi ra ia ʻĀpera. Haere roa mai hoʻi te tau patu Pāpera mai tā tātou e arataʻi mai nei. E tae roa mai te mahana tā tātou haʻapiʻiraʻa nei a Ieropoama. E ʻua ʻite atoʻa tātou e aha mau tumu e tāfifi riʻi ai tā Ieropoama faʻatereraʻa. Nā, ʻua ʻite tātou e mau ariʻi haere mai, mai ia Taura, fifi tā rātou e faʻatupu mai. Taura, ʻo Tāvita, haere mai hoʻi ʻo Toromona. Pauroa te ʻōmuaraʻa terā mau taʻata, e ʻōmuaraʻa maitaʻi nā tō rātou haʻamataraʻa mai rātou, e tae noa i te ʻāfaʻaraʻa, e ʻite hoʻi tātou ʻia hiʻa. E hiʻa terā mau taʻata. E ʻere rā ē nō terā mea e ariʻi rātou. Parau mau ē nā te tamariʻi ʻĪteraʻera hinaʻaro e ariʻi atoʻa rātou. Terā rā te faʻaotiraʻa hopeʻa nā te Atua, faʻaotiraʻa hopeʻa. ʻUa fāriʻi na te Atua ra, tei iāna na ra te faʻaotiraʻa, e ʻaita tā te taʻata e faʻaotiraʻa. E hiʻo na vau i niʻa i te parau o te ʻāpōsetolo ra Pauro, hōʻē ā tōna parau atoʻa. E ʻere tōna Pauro faʻaoti tōna parau. E ʻere nā Pauro e faʻahinaʻaro atu i te Atua, nā te Atua e hinaʻaro mai Pauro. E mai te reira tō tātou oraraʻa i teie mahana. Mātua e te ʻamahamaha e vai ra. Terā rā, mai te mea tātou, e ʻere atoʻa nā tātou noa e hinaʻaro noa i te Atua. Te rahiraʻa o te taime, nā te Atua e hinaʻaro, e hinaʻaro te Atua terā taʻata, e tumu ia. E ʻua ʻite tātou te oraraʻa tō tātou nei taeaʻe ia Pauro, mau fifi tāna i faʻaruru mai, te ʻamahamaha i roto ia Tefa mā, ʻAporo mā, e tē vai atu ra. E ʻua ʻite tātou i teie mahana, tē vai noa nei ā taua mau faʻanahoraʻa i tae roa mai i teie mahana. ʻAita e ʻore terā pae, tē vai noa ra ʻAporo mā teie mahana, ʻo Pauro, ʻo Ietu, teie mahana, tē vai noa ra ʻo Ietu, teie mahana mai tā tātou i ʻite mai te ʻōmuaraʻa mai. Mau mea atoʻa, nāna i rahu, e tae roa mai teie mahana tē ora nei Ietu. Nā reira atoʻa ʻAporo mā, Petero mā, Tefa mā, tē vai noa nei ā rātou teie mahana. E tē ʻite ra tātou i niʻa i tō tātou huru teie mahana, i teie nei ao. E i te manaʻo atoʻa nōʻu, i roto i te taime te tau Rehopoama, nā hea parau, ʻua fātata riʻi atoʻa rātou i terā tau e hopoitihia e rātou. Tē piri atu ra paʻi te reira tau ā, i reira te Atua faʻaʻite mai te mea tōna riri, tōna nūnaʻa. E terā huru te Atua e riri nā te Atua, hopoitihia ʻōna tōna nūnaʻa e nā te tahi hau e faʻatere atu iāna. Haere mai nō Papuronia, haere mai nō Mete Peretia, haere mai nō Hereni, e tae roa mai te anotau te hau Roma. I raro aʻe noa ia taua fenua ra i faʻatereraʻa taua mau fenua rarahi pūai ra. Nō reira, tae noa atoʻa tō tātou huru teie mahana, ʻaita tātou taʻa ʻē roa i te tamariʻi ʻĪteraʻera. E hiʻo na tātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻaita atoʻa rātou hinaʻaro e, nā hea parau na, e faʻaruʻe terā peu tā terā mau feiā nō Papuronia, ʻaore rā nō Mete ʻo Peretia, ʻua mau roa mai rātou terā mau haʻapaʻoraʻa, e terā mau peu. ʻAita rātou hinaʻaro faʻaruʻe. Noa atu paʻi te hinaʻaro ra te Atua faʻatiʻa mai rātou. ʻAita rātou hinaʻaro faʻaruʻe, faʻaea noa rātou terā peu, tā terā mau fenua i faʻatere mai nei rātou. E faʻahou na ia rātou i teie mahana ia tātou, ʻaita tō tātou taʻa ʻē roa ia rātou. E, ʻaita tō tātou teie mahana hinaʻaro e, ʻia tiʻamā e tātou, hinaʻaro ā tātou e, nā te tahi e hoa e faʻatere mai, nā reira tō te mau peu atoʻa nā muri mai, e te mau māʻa atoʻa nā muri mai, tā tātou e ora nei teie mahana, e tā tātou fifi nei teie mahana. Tē pohe nei te mau fenua e te ʻoia, e tātou pohe nei te paʻia. E terā paʻi te fifi tāʻu i terā teie mahana. ʻAita paʻi tātou hinaʻaro ra, e hoʻi hoʻi terā faʻanahoraʻa, tā te Atua e faʻanaho mai nō tātou. Terā te tahi manaʻo ʻorometua mā, māuruuru paʻi te faʻaroʻoraʻa mai ʻorometua mā. E, māuruuru maitaʻi taeaʻe i te reira mau manaʻo paturaʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa. Papi Willie, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahope mai i te reira manaʻo tā ʻoe i ʻōmua mai, ā? E, i roto paʻi i te taime paʻi te Atua ʻāpiʻi ai ia Pauro, ʻia riro paʻi ʻo Pauro ei tiʻa nō te faʻaʻiteraʻa i mua i te nūnaʻa, i te faʻahiahiaraʻa o te haʻamauraʻa i te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻeiaha paʻi ʻia vai terā tiʻaturiraʻa i roto mai tā te mau taʻata e ʻaro ra i te Atua i roto paʻi i te ʻīrava, te parau nō te tātauro, te riro ra paʻi. Faʻaroʻohia mai ra e niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i te niuniu, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻoutou mau ʻorometua, e te mau parau feiā e ʻāfaʻi nei te parau o tō tātou Faʻaora. E, terā nei vau i te parau nō te ʻamahamaha. E, ʻua tano tā te taeaʻe e parau ra, te ʻamahamaha tō mua ra mai, nō niʻa roa mai te raʻi. Nō te mea hoʻi ē, ʻua hinaʻaro te taʻata i niʻa i te raʻi, nā niʻa hoʻi tōna metua. E, ʻua faʻahoʻi mai teie nei taʻata i raro, te ʻamahamaha nō raro nei, mai niʻa mai te raʻi. Teie mahana, te ʻamahamaha nei tātou. E, ʻōna nei ʻo te faufaʻa tiʻa ʻore i tupu ai te oraraʻa tō tātou i niʻa i teie nei ao, i roto i teie nei ao, e niʻa i teie nei fenua. E, mai te au ā tāna e parau ra, mai te au ā tāna e parau ra. ʻAita atu e faufaʻa tā te ʻamahamaha e hōroʻa i tō tātou ʻutuāfare. E fifi, e maʻi, e peʻapeʻa, e tūpai, e ʻīā, ʻua rau huru feiā fānau ra te mau ʻohipa. ʻOia noa rā mea tāʻu hinaʻaro ra e parau. Ia tātou tātaʻitahi, mai te peu ē hoʻi ē, ʻua ʻite tātou ē, e Atua tō tātou. ʻAita e mea paʻari i mua iāna, ʻōna nā, ʻōna te hopeʻa, ʻōna te faʻahopeʻaraʻa. E, nō reira, māuruuru faʻaroʻoraʻa mai te parau, e faʻaitoito. E, māuruuru maitaʻi pāpā, māuruuru i te reira manaʻo. Papi Willie. E, ʻaita atu ra, ʻaita atu e manaʻo rahi, ʻia ʻāpeʻe i terā manaʻo tā Ietu e parau ra, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou iāʻu e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. ʻUa riro te reira ei arataʻi tāmauraʻa ia tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaātea i te Mesia i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa nehenehe te Mesia ʻia riro ei pū aʻe nō tō tātou oraraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana, ʻia nehenehe tō tātou oraraʻa ʻia tāʻamu tāmauhia i niʻa iho i te Mesia, e te Mesia anaʻe. Teie nei, te ʻorometua Steven, tē ʻite ra paʻi, haere paʻi tātou i roto i te Mataio te pene 16. E ʻite paʻi tātou i ʻō nei te tahi ʻāparauraʻa i roto ia Petero rāua ʻo Ietu, tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te niuniu, haere atu i mua. Alo, ʻia ora na. Alo. E, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mama Sherman. ʻUa ʻahiahia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e, parau mau roa tā terā mau pāpā e parau ra. ʻAmahamaha mai niʻa mai te raʻi, haere roa mai tātou metua i muri, haere roa mai ia tātou teie mahana. Parau mau roa. E rave rahi mau aʻoraʻa tā Pauro e parau ra i tō Torinetia, ʻeiaha rātou e rave i te reira peu. I tā Pauro hoʻi e parau te Torinetia 2, pene 5 ʻīrava 17, tei roto anaʻe ʻoe te taʻata, tei roto anaʻe te taʻata i te Mesia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī, ʻua ʻore ia te mau mea tahito ra, inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. Parau mau roa. Teie nei, tō tātou oraraʻa i haʻapiʻiraʻa, terā tā Pauro haʻapiʻi mai ra ia tātou, nā Pauro hoʻi e faʻaʻite mai ia tātou, ʻia ʻite atoʻa tātou te mau mea i tupu ra i roto i tōna tau, tōna haereraʻa e poro te ʻevaneria. E nā ʻō ra paʻi Torinetia 1 te pene 3, ʻīrava 3, e nā roto 3 ʻīrava ʻorometua te taiʻo ʻīrava, tē nā ʻō ra, tei tā te tino ā hoʻi ʻoutou i teie nei, tē vai ra hoʻi te feʻiʻi, te mārō, e te ʻamahamaha, i roto ia ʻoutou na, e ʻere ānei tei tā te tino ā ʻoutou, tē nā reira ra Pauro. E mai tā te taʻata atoʻa ra tā ʻoutou haereʻa, i reira ra tā Pauro e parau. Tē parau na hoʻi e tahi ē, te tahi ē, nō Pauro vau, e te tahi nō Aporo vau, e ʻere ānei tei tā te tino ra ʻoutou, i reira paʻi ia tā Pauro mau paraparau, ʻia māramarama tātou teie haʻapiʻiraʻa tāpati. Terā rā, matara noa ia ʻoutou i te tātararaʻa mai. Muri mai ʻorometua, tē nā ʻō ra, ʻaita atu hoʻi niu. Tē parau mai te ʻēra Pauro, ʻaita atu hoʻi niu e tiʻa i te taʻata atoʻa ʻia haʻamau, maori rā ʻo tei haʻamauhia ra, ʻoia hoʻi te Mesia ra ʻo Ietu. E, E ʻo te paʻari hoʻi teie nei ao, e mea maʻamaʻa ia i te Atua, ʻua oti hoʻi te pāpaʻihia ē, tē haʻafifi nei ʻoia i te feiā paʻari tō rātou iho paʻari. Te parau ra, te parau ʻīrava 23 ē, tē nā ʻō ra Pauro ē, e nō te Mesia ʻoutou, e nō te Atua hoʻi te Mesia ra. E rā nei ʻorometua, mea nehenehe te parau, te parau faʻahitihia ra. Te mea ra tā Pauro hinaʻaro haʻapiʻi ia tātou, hōʻē Fatu, hōʻē faʻaroʻo, hōʻē pāpetito. Hōʻē Atua, nō te mau taʻata atoʻa, tei pihaʻi iho ʻoia i te taʻata atoʻa, tei pihaʻi iho hoʻi i te, tē nā ʻō ra, e tei pihaʻi iho i te taʻata atoʻa, e tei roto hoʻi ia ʻoutou atoʻa. Nō reira, ʻorometua, mai terā hoʻi tā Pauro e parau. I roto anaʻe ʻoe i te Mesia, ʻua riro ia ʻoe taʻata ʻāpī. Tō tātou oraraʻa faʻaʻāpī noa i pauroa te mahana, pauroa te mau taime atoʻa. ʻIa roaʻa ia tātou tātarahapa te mau mahana atoʻa. Mea rahi te mau ʻīrava tā Mami Taime hōroʻa atu ʻorometua, terā rā, faʻaitoito, tē faʻaroʻo mai ra tō Pōrīnetia atoʻa tō ʻoutou mau reo. Māuruuru maitaʻi, fāriʻiraʻa mai ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru, māuruuru Mami Germaine. Nō reira, te ʻorometua Steven, haere tātou, haere tātou i muri i roto i te ʻEvaneria tā Mataio i pāpaʻi, i roto i te pene 16, e hinaʻaro e taiʻo tātou i te ʻīrava 20, haere mai i te ʻīrava 23, e ʻite ra tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra te ʻīrava 20. ʻAia. Mataio te pene 16, ʻīrava 20. Teie ʻīrava. Tē nā ʻō ra, ʻua aʻo atu ra ʻoia i tāna ra mau pipi, ʻeiaha roa e faʻaʻite i te taʻata ē ʻo te Mesia ʻoia, ʻo Ietu. ʻĪrava 21, i reira Ietu i te faʻaʻiteraʻa atu i tāna ra mau pipi, e haere ʻoia i Ierutarema, e rahi tōna hāmani-ʻino-raʻa-hia i reira, e te feiā paʻari, e te mau tahuʻa rarahi, e te mau pāpaʻi parau, e te taparahi pohe-roa-raʻa iho hoʻi, e faʻatiʻa-faʻahou-hia ʻoia, ʻia tae i te ruʻi toru ra. I te ʻīrava 22, tē parauhia ra te huru o Petero. Tō Petero faʻaroʻoraʻa i teie parau, tē nā ʻō ra te ʻīrava 22, ʻua arataʻi iti aʻe atu ra ʻo Petero iāna, nā ʻō atu ra, ʻeiaha roa ia, e te Fatu, ʻeiaha roa ʻoe ʻia nā reirahia. E te pāhonoraʻa a Ietu, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, fāriu mai ra ʻoia, nā ʻō mai ra ia Petero, haere ʻē atu ʻoe, e te nānānā ʻenemi, e tūroriraʻa ʻoe nōʻu, ʻaore hoʻi ʻoe e au i tā te Atua ra, ʻo tā te taʻata ra i tō ʻoe au. Tōna auraʻa, ʻō nei, te ʻorometua Steven, tē parau ra ʻo Petero ia Ietu, eʻita ʻoe e faʻatātaurohia Ietu, nāʻu e pāruru ia ʻoe, nāʻu e tīaʻi ia ʻoe, e tē parau ra Ietu ē, haere ʻē atu ʻoe Tātane. Nō te mea ʻua ʻite Ietu ē, e haere ʻōna i niʻa iho i te tātauro, e i niʻa iho i te tātauro, e reira e oti hope ai tāna piʻiraʻa, tōna haereraʻa mai e faʻaora ia tātou. Nō te mea hoʻi, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo e te tātauro, hōʻē terā vāhi i faʻahauhia e tātou, i hōʻē te reira vāhi i hōroʻahia mai te hau. Tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, la croix est un lieu de réconciliation et de paix. Nō reira, ʻō nei, ʻua ʻite Ietu ē, e tae hoʻi ʻōna i niʻa iho i te tātauro, i te tātauro anaʻe, i te ʻohipa hopeʻa, e nehenehe ai te Atua e faʻatupu i tōna maitaʻi. Nō reira, te ʻorometua Steven, i hoʻi nei vau i roto i teie Torinetia tā tātou, teie ia Pauro e faʻateitei nei te parau i te tātauro, e ʻaita e tātauro, ʻaita atoʻa ia e ora nō tātou i teie nei ao, ʻorometua Steven. ʻOia, ʻorometua, mea faufaʻa te parau nō te tātauro i ʻō nei. Nō te mea, teie paʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe paʻi tō teie nei ao ʻia faʻaorahia. Nā roto ia te pūpūraʻa tūtia a tāna tamaiti fānau tahi, nō reira te Metia Iesu. E ʻōpuaraʻa teie nā tōna ra metua, maoti rā, nā te Atua. Teie nei, mai te peu e tē parau ra Petero ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, eʻita paʻi ʻoe, eʻita ʻoe e pohe. Te auraʻa ra, ʻaita ʻo Petero e fāriʻi ra i tā te Atua ʻōpuaraʻa. E mai terā tā ʻoe parau, ʻorometua, ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia faʻahau, ʻia faʻahauhia tō teie nei ao, e te Atua, nā roto i teie nei poheraʻa tō te tamaiti i niʻa iho i te tātauro. Nō reira, ʻua māramarama ʻo ʻāpōsetolo Pauro, te auraʻa o teie nei tātauro, i riro ia te parau nō te tātauro, e mana pūai, i roto i tāna ra faʻahitiraʻa i te ʻevaneria, e? E ʻua riro rā teie nei parau nō te tātauro, e mea maʻamaʻa, nō te feiā ʻo tei ʻore e fāriʻi. Tā tātou paʻi e hiʻo mai nei ʻāruʻe iho nei i roto i terā Torinetia 1. E hiʻo anaʻe mai tātou, tē tano ra hoʻi te parau a Pauro i roto i niʻa iho i te parau a Ietu, i roto i teie nei Mataio te pene 16. ʻĀreʻa rā ʻo Petero, pēnei aʻe ʻua moʻehia paʻi ia Petero i tā te Atua ʻōpuaraʻa, e? I roto paʻi i terā parau ē, eʻita ʻoe, eʻita te reira mea e tupu i niʻa iho iā ʻoe, e te Metia ē. Te pāhonoraʻa a Ietu iā Petero i te ʻīrava 23, mea ʻē roa, ʻaita ʻōna e mea, ʻaita ʻōna e parau iā Petero, faʻaʻite atu ʻoe iāʻu nei, parau atu nei, Tātane, faʻaʻite atu ʻoe iāʻu. Te auraʻa, teie paʻi manaʻo tō ʻoe Petero, nō hea mai terā manaʻo tō ʻoe, terā paʻi eʻita paʻi ʻoe e roʻohia i teie nei paʻi pohe o te tātauro. Terā ia, ʻite ra tātou, ʻua māramarama atoʻa Ietu i te hiʻoraʻa atu iā Petero ē, i parau ai, ʻāreʻa, haere atu ʻoe, haere ʻē atu ʻoe Tātane, nō te mea, tō ʻoe ra mau manaʻo, e ʻere i te mau manaʻo, nō hea mai, nō ʻō mai i te Atua ra, nō ʻō mai rā i teie nei mau manaʻo, nō ʻō mai i te taʻata ra. Hiʻo ra tātou, mea ʻē roa tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia faʻaau anaʻe tātou i te feruriraʻa e te manaʻo o te taʻata. Te manaʻo o te Atua i ʻō nei, haʻapoto roa ʻorometua, maori rā, te haʻapeʻapeʻaraʻa vau i roto i te Atua, ʻia faʻaorahia te Atua, nā roto i te tūtia tā Ietu Metia e fāʻi nei i niʻa iho i te tātauro. ʻAita anaʻe te tātauro, e ʻorometua, ʻaita e faʻaoreraʻa hara. ʻAita e faʻaoreraʻa hara. ʻAita e taheraʻa toto. ʻEre ānei? ʻAita e taheraʻa toto o te Metia i niʻa i te tātauro, ʻaita tā tātou mau hara e mā. ʻAita e, ʻaita anaʻe e tūtia i niʻa i te tātauro, e parau ia tātou ē, ʻaita atoʻa ia tō tātou e faʻaora. E mai te peu ʻaita tō tātou e faʻaora ra, haʻapoto noa i te parau, ʻaita atoʻa ia tō tātou e ora mure ʻore faʻahou. Terā te auraʻa, ʻua pohe, pohe, pohe roa tātou, ʻaita tō tātou parau nō te faʻaroʻo, ʻaita e faufaʻa nō te tiʻaturiraʻa, pauroa terā mau mea, e perehi pauroa terā mau mea i raro, e ʻaita e faufaʻa faʻahou. Teie nei tō rave te taeaʻe Fredo, tē faʻahiti roa Pauro i te tiʻaraʻa i māʻitihia e ʻoia i te Atua, ʻia poro i te ʻevaneria. E aha terā ʻevaneria, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 22, te ʻīrava 23. E aha paʻi te parau poro tā Pauro e poro nei i roto i tōna mau tere, tē nā ʻō ra paʻi ē, tē parau nei rā mātou i te Metia e faʻatātaurohia ra, te tūroriraʻa ao e te ʻĀti Iuta e mea maʻamaʻa ia i te Hereni. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te aʻoraʻa tā Pauro e aʻo nei, te parau ia o te tātauro. ʻOia. Pāpū maitaʻi hoʻi teie parau nō te mea ʻua marenehe te parau o te tātauro i roto i te parau o te ʻĀti Iuta. ʻO te tahi o te mauhaʻa te reira e parau e hōʻē mea, e mea maʻamaʻa tūroriraʻa, ā? E tūrorihia rātou i roto i te reira parau. E nō te aha rātou i tūrorihia i teie parau? Nō te mea, ʻaita hoʻi rātou i fāriʻi ia Ietu e faʻaora nō rātou. ʻAita atoʻa rātou e fāriʻi ra i te parau nō Ietu, e haere mai nei i te tātauro, e te rāveʻa te reira nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Tūroriraʻa. ʻĀreʻa nō te tahi pae parau o te Hereni, nō te mea i roto ia rātou mea rahi, e mau feiā tuiroʻo, parau paʻari. Feiā paʻari i parauhia. I parau rātou i te hiʻoraʻa, ʻa hiʻo nei te ʻĀti Iuta. Haʻamaʻamaʻa rātou i te ʻĀti Iuta. I roto i terā hiʻoraʻa, e nā i te maʻamaʻa, e fāriʻi roa rātou, te parau nō Ietu i pohe nei i te tātauro, hōʻē hiʻoraʻa mea maʻamaʻa. Parau haʻamā, pohe haʻamā. E, mai te peu e i roto i tō rātou hiʻoraʻa ʻo Ietu e taʻata paʻari, mea ia rātou i hiʻo rātou i terā huru hiʻoraʻa, mea maʻamaʻa. ʻUa faʻaau rātou ia rātou i te reira taime, parau rātou te Atua o te maʻamaʻa. Te parau ra paʻi tā tātou puta o te taramo ia parau, mea e taʻata i te Atua, e taʻata maʻamaʻa ia. I ʻō nei ʻua taui rā tō rātou hiʻoraʻa i te parau nō Ietu i pohe i niʻa i te tātauro o tā te ʻĀti Iuta i faʻatūrori i tō rātou feruriraʻa, parau ia rātou mea maʻamaʻa. Te auraʻa mea maʻamaʻa te Atua, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, ʻa tae hoʻi ē. Mea i mua ra i te Atua, ʻia hiʻo te Atua i te parau o te paʻari o te taʻata, ʻo te reira te mea maʻamaʻa aʻe. Nō te mea hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 20, e te parau ra paʻi tei hea te taʻata paʻari, te parau ra paʻi tei hea te taʻata paʻari, tei hea te pāpaʻi parau. Tē taʻa ra ia tātou te mau taʻata pāpaʻi parau, e pāpaʻi noa hoʻi rātou i te parau, nō te parau nā te Atua, mea ʻaita rā rātou i tiʻaturi ra, te rotoraʻa mau o te parau o te ʻevaneria o Ietu i faʻatātaurohia. Terā te vāhi fifi. E parau hoʻi nō te mau ʻĀti Iuta i terā ra tau. E nehenehe parau o te mau taʻata i pāpaʻi, te tahi o te mau taʻata i pāpaʻi i teie parau. ʻEiaha rā i niʻa i te hiʻoraʻa o te taʻatoʻaraʻa, e vai ra hoʻi rā te tahi o te mau taʻata pāpaʻi parau tā te mau ʻĀti Iuta i te anotau o Ietu. Pāpaʻi noa rātou i te parau, mea ʻaita rā rātou i ʻite i te parau pāpaʻihia ra i roto nō Ietu. ʻo tē faʻatautoro iho te faʻaoraraʻa ia rātou. Nō reira ʻo Ietu i te tahi taime, parau ra Ietu i roto i te pene 20, pene 5 i roto i te 39 o te puta o te mea nei o te Ioane. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu, e ʻimi na ʻoutou i te parau i pāpaʻihia. E manaʻo atu ra ʻoutou e noaʻa ia ʻoutou i te parau, te ora mure ʻore i reira. ʻĀreʻa rā ʻua iho nei, ʻia fāriʻi ʻoutou e roaʻa ia ʻoutou te ora mure ʻore, nā roto iāʻu, ʻia fāriʻi mai ʻoutou e faʻaora nō. ʻO tō fifi atoʻa e orahia ra, i roto i te ʻamahamaha, i roto i te nūnaʻa, te ʻĒtārētia e vai ra i Torinetia. ʻAita i haʻamauhia e te niu i niʻa ia Ietu i faʻatautorohia, ʻo tā Pauro i poro na, tā Aporo i poro na, tā Petero i poro na, ʻaita tō rātou haʻamauraʻa i reira, haʻamau rā rātou, i niʻa ia Petero, niʻa ia Tefa, niʻa ia Aporo, i te tahi pae niʻa ia Ietu. Terā te ʻamahamaharaʻa e tupu ra. Papi Willie, haere anaʻe paʻi i roto i te Ioane te pene 15, ʻīrava 13, Ioane te pene 15, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia hōroʻa te taʻata i tōna iho ora, nō tāna ra mau taoʻa, ʻaita roa e taʻata e aroha ʻē atu i te reira. Il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ses ennemis. Te taʻa roa pour ses amis, hein? Mea tē ʻite ra tātou i teie ʻīrava, Papi Willie, te ʻohipa ia ʻo tē ʻitehia nei hoʻi tātauro, ʻaita te Atua i piripiri i te ora o tāna tamaiti nō tō teie nei ao. Papi Willie. Tē vai ra rā te faʻahoʻoraʻa i muri aʻe i te reira pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro. Te taʻata e fāriʻi i te Metia, i niʻa iho i te Metia i roto i tōna oraraʻa, e riro te pohe o Ietu e mea faufaʻa rahi nōna. Te taʻata rā i ʻore e fāriʻi ia Ietu i roto i tōna oraraʻa, pohe noa atu ā ʻo Ietu i te pohe o tāna i pohe nō tō teie nei ao, ʻaita te reira pohe e riro e mea faufaʻa nō te taʻata e ʻore e tiʻaturi ia Ietu. ʻUa hinaʻaro te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou ē, ʻo te mea faufaʻa aʻe i roto i te tiʻaturiraʻa o tā Pauro i poro nei i tōna tau, e tā tātou atoʻa e fāriʻi ra i teie mahana, maoti rā ʻo te Metia i roto i tō tātou oraraʻa. Mai tā ʻoe e faʻahiti ra i nā ʻō nei, ʻaita anaʻe te Metia, ʻaita e faufaʻa, ʻaita ia e ora mure ʻore e nehenehe e roaʻa mai, mai tā te ʻorometua Steven e faʻahiti ra. ʻOrometua, e hiʻo nei tātou i ʻō nei, fātata paʻi e te ʻorometua Steven, nā ʻō paʻi ʻo vau ē, nā te tātauro i faʻahoʻi i te mau taʻata atoʻa i roto i te Metia, e ʻere ānei te ʻorometua Steven? Eʻita ānei tātou e nehenehe e parau atoʻa i te reira manaʻo? ʻOia, nō te pāhonoraʻa i terā uiraʻa faufaʻa roa tā ʻoe e ui mai ra ʻorometua, haʻamanaʻo roa i te tahi parau, te tahi parau e huri tātou i roto i te Torinetia piti. Nō te tātara mai te parau e te faufaʻa o teie nei tātauro. E aha mau te ʻohipa o te tupu, e aha tā te Atua faʻanahoraʻa nā roto mai i taua tātauro ra. Torinetia piti, i te pētiʻahia tātou, pene 5, taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 19, e ʻōpani mai ʻorometua 21. Torinetia piti, pene 5, tā tātou ʻīrava 19, ʻōpani mai tātou i te taiʻoraʻa i te ʻīrava 21, ʻorometua. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, teie hoʻi taua parau ra. E i roto te Atua i te Metia ra, i te faʻaʻiteraʻa i tō te ao nei iāna iho, ʻo tē huri ʻore atu i tā rātou hara ia rātou, e ʻua tuʻu mai hoʻi te parau faʻaʻite ia rātou nei, e teie nei, e veʻa mātou nō te Metia mai te mea tē aʻo nei te Atua i te taʻata ia mātou nei. E ono mātou i te Metia, e ono mātou i te Metia i te aʻoraʻa atu i te taʻata, e faʻaʻite atu i te Atua. ʻUa faʻariro hoʻi ʻoia iāna ra i tei ʻore i ʻite i te hara ra, e tāraʻehara nā tātou ra, ʻia faʻarirohia tātou e feiā parautiʻa i te aro o te Atua ra iāna ra. Hinaʻaro vau e tūtonu tō tātou manaʻo i niʻa i terā ʻīrava 21. ʻUa faʻariro paʻi te Atua iāna ei aha, ei tāraʻehara nā tātou. E riro mai ia tātou e parautiʻa i roto i te Atua. Mea rahi terā, parau paʻi tātou, mea rahi terā, terā paʻi faufaʻa rahi tā te Atua i tuʻu i roto i te parau nō te tātauro. I te parau mau, ʻaore tā te Metia hōʻē iti noa e hara ʻīrava, e ʻere ānei, ʻua ʻite tātou i te reira. E ʻāreʻa, e faʻaotiraʻa terā nā te Atua. ʻIa pohe hoʻi Ietu i tāna tamaiti fānau tahi i niʻa i te tātauro. ʻIa riro ʻoia, mea faufaʻa terā parau, ʻia riro ʻoia ei tāraʻehara nō tātou, ʻia riro tātou e parautiʻa, e ʻere ānei, i roto iāna, maori rā, nā roto iāna, i mua i te Atua. Nō reira, ʻAita e taʻata e nehenehe e riro e parau-tiʻa i mua i te Atua, mai te peu ʻaita ʻōna e nā roto atu i te Metia, nā roto atu i te tātauro o te Metia, e tiʻa atu i mua i te Atua. Terā ia te auraʻa, mea faufaʻa, ʻorometua, mea faufaʻa te parau nō te tātauro, nō tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro, nō te mea nā roto anaʻe terā rāveʻa, nehenehe tātou e haʻaparau-tiʻahia ai i mua i te aro o te Atua mana hope, te Atua hanahana. E tā tātou atoʻa hinaʻaro noa vau e ʻapo i te tahi mau parau iti. ʻŌmuaraʻa paʻi o te ʻīrava 19, mea ʻere nā roto i te reo farāni, terā parau paʻi e faʻaʻite. Mai te peu e hurihia nā roto i te reo farāni, mea e faʻahou, faʻahou, réconciliation. Faʻahou paʻi. E ʻua riro te tātauro e faʻahouraʻa i mea, i te taʻata, i teie nei ao, i te Atua, faʻahou ia rāua, nā pae atoʻa e piti. E nā vai e faʻahou? Nā Ietu Metia ia, nā roto i tōna poheraʻa i niʻa i teie nei tātauro, auē ia, auē ia, maitaʻi rahi tō te Atua, manaʻonaʻo rahi ia tātou te feiā hara, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia pohe tātou, ʻia tātarahapa rā, e ʻia faʻaroʻo ia Ietu Metia, e roaʻa ai te ora mure ʻore. E te faʻahiahia roa i terā manaʻo, te ʻīrava 19, te ʻorometua Steven, te parau paʻi o te faʻaʻiteraʻa. E te mauhaʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia faʻaʻitehia tātou i roto i te Atua, nā roto anaʻe ia Ietu. I rāpae au aʻe ia Ietu, ʻo te pohe ʻaita e hau i roto i te Atua. E māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, te taeaʻe Fredo, i te hoʻi mai ra vau i roto i terā parau, terā taʻo faʻahiahia roa tā te ʻorometua Steven tātara ra, te parau paʻi nō te tāraʻehara, ʻua riro paʻi Ietu ei tāraʻehara nō tātou, i roto i te parau o tōna faʻatātauroraʻahia, e ʻua hōroʻa mai ʻōna i te parau-tiʻa nō tātou, auē hoʻi te faʻahiahia i te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa. Nō te mea, ʻaita atu e taʻata e amo i te reira tiʻaraʻa. ʻO Ietu anaʻe. Nō te mea ʻo Ietu anaʻe, tei tonohia mai te ao, e nā roto ia Ietu, i au i te faʻaʻiteraʻa tā te parau o te Atua, tā te ʻorometua Steven faʻaʻite ra, ʻua haere mai ʻoia ʻaita tāna e hara. ʻUa amo rā ʻoia i te hara tō teie ao. E taʻa ra ia tātou, nō reira, ʻo ʻōna anaʻe tē nehenehe e tiʻa i te reira tiʻaraʻa, e ʻere te tahi atu ā taʻata. E ʻere te merahi, e ʻere atu ā te mau ʻorometua, e ʻere atoʻa te faʻatere, peretiteni. ʻAita i roto i te taʻata. ʻAita, tei roto noa ia Ietu. Nō te mea ʻo Ietu ʻaita tāna e hara. ʻO ʻoia anaʻe ʻo tē nehenehe e amo i te reira tiʻaraʻa. Herene noa atu ʻoe, Purutia noa atu ʻoe, ʻĀtiuta noa atu ʻoe, hōʻē noa ʻēʻa nō tātou i te haere i te Atua ra ʻo Ietu Metia. ʻOia, ʻo te rāveʻa te reira tātou i faʻatupu ai te hau e tō tātou Metua, mea nā roto ia Ietu. ʻAita anaʻe, ʻaita te Atua e hiʻo mai ia tāua. ʻAita tē nehenehe tā tāua e tiʻa atu i mua i te Atua. E paʻapaʻa tāua i te mata o te Atua, mea anaana te mata o te Atua. E hiʻo mai ra ʻoia i niʻa i te tāraʻehara, ʻo reira ia Ietu Metia. ʻO tē faʻatupu i te faʻahauraʻa e tōna Metua. Nō te mea hiʻo mai ʻoia i tāna tamaiti, tei muri noa mai tāua, ʻua mata tāua hara. E mea faʻahiahia roa terā paʻi parau tā ʻoe, te tātararaʻa o te auraʻa o terā parau tāraʻehara, te auraʻa o terā parau, parau ʻoe te taeaʻe Fredo, tō Ietu ia amoraʻa i tā tātou hara. E riro ai ʻōna ei tāraʻehara nā tātou. E i parau ai ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 8, ʻīrava 1, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i te taʻata i roto i te Metia. ʻUa ō anaʻe tātou i roto i te Metia, eʻita te Atua e nehenehe e hiʻo mai ia tātou mai te hōʻē taʻata hara ra. Nō te mea ʻua fāriʻi, e ʻua vaiiho tātou i te parau-tiʻa o te Metia i niʻa iho ia tātou, te ʻorometua Steven. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? I roto paʻi i teie manaʻo tā ʻoe e faʻahiti i roto i te Roma i te pene 8. Nā ʻō ra paʻi teie parau e, mea nāhea nei? ʻAita atu ra e faʻahaparaʻa. ʻAita atu ra e faʻahaparaʻa i teie nei te feiā atoʻa i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻo tei peʻe i tā te Metia, ʻaita rā i peʻe i tā te tino. E parau ʻoaʻoa terā, mai tāʻu i faʻahiti ʻāraʻuaʻe nei, tē pohe ʻo Ietu i niʻa i te tātauro, e riro te reira ei tautururaʻa i te feiā ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia. Te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro nō te feiā e ʻore e haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, ʻaita atoʻa ia teie parau e riro ei mea faufaʻa nō rātou. Nō reira, i roto i te manaʻo tā ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Roma i te pene 8 e te ʻīrava 1, tē haʻapāpū ra te reira parau ia tātou, ʻia hōʻē anaʻe tātou i roto i te pohe o te Metia, e riro te reira pohe o te Metia ei mea faufaʻa nō tātou. Mai te peu e ʻaita, ʻaita atoʻa ia te parau nō te ora mure ʻore e iho mai ia tātou nō te mea, ʻaita tātou i faʻariro i te pohe o te Mesia ei mea faufaʻa nō tātou. E tē haere mai ra i niʻa i terā manaʻo Papi Willie te parau nō te pohe, ā, tē ui ra ʻo Pauro i terā uiraʻa i roto i te Roma i te pene 8, nā vai paʻi e faʻataʻa ia tātou i te aroha o te Atua. Nā te pohe ānei, tē parau ra ʻo Pauro, eʻita nā te pohe e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua. I te taime ra tātou e vaiiho ai i te Atua i rāpae au i tō tātou oraraʻa. I te taime ia tātou i ʻore e mataʻu i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, te ʻorometua Steven, nō te mea hoʻi ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. E aha te tahi manaʻo, te ʻorometua Steven, tā ʻoe e hinaʻaro ra e vaiiho, faʻaitoitoraʻa e oraraʻa nō tātou i te roaraʻa o teie nei mahana? Mai te peu e tē vai ra te tahi manaʻo tautururaʻa ia tātou, ā? E faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻatoʻa i teie nei paʻi mahana. Maori rā, tē tāmau noa ra te Atua i te ʻimi ia tātou. ʻEiaha paʻi hōʻē manaʻo, ʻaita paha te Atua e ʻimi ʻāreʻa nō te mea tō oraraʻa teie mahana, auē te fifi ē. Tei roto roa i te tahi hara, ʻaita e manaʻo ē, e mā ia te Atua e tūmā terā hara tāʻu. Nehenehe e haʻapāpū i teie mahana. Maoti te parau a te Atua, maoti te ʻohipa tā te Atua i rave, i niʻa iho i te tātauro, tā tātou paʻi ʻāparau iho nei ʻorometua, ʻaita e hara tā te Atua e ʻore nehenehe e tāmā. E ʻere ānei parau ʻāpī ʻoʻou? ʻAita, ʻaita roa atu. Mai te peu te manaʻo ra hōʻē tē vai ra, maoti rā hōʻē anaʻe, parau mau roa, hōʻē anaʻe hara. Terā ia tuiraʻa e te Vārua Maitaʻi. Nō te mea terā anaʻe te rāveʻa hōʻē roa tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te piʻiraʻa te ʻāʻau o te taʻata, ʻia tātarahapa i tāna ra mau hara. Nō te mea ʻaita te hara nehenehe e ō i roto i te pātireia. ʻAita, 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 mea moʻa, mea moʻa. Mea moʻa paʻi te Atua, mea moʻa atoʻa tōna ao. Nō reira, ʻaita te ʻino nehenehe e ora ʻāmui e ʻo te Atua. Te tumu ia, terā pāpā ʻāruʻe iho nei, tāniu mai nei, hurihia mai nei ʻo Tātani i te fenua nei. E aha tā te faʻaʻite tātou? ʻAita te ʻino nehenehe e ora ʻāmui e te aroha e te maitaʻi o te Atua. ʻAita rāua e tuea ia. Nō reira, ʻia māramarama anaʻe tātou i terā ʻorometua, ā, tei roto noa ia tātou te faʻaotiraʻa, ʻia ora tātou ʻia faʻaitoito nō te mea hinaʻaro te Atua, ʻia faʻaoti tātou, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra, ʻia tātarahapa tātou. Te tahi parau faʻaitoitoraʻa, tautururaʻa ia tātou i teie nei mahana. Teie nei, te ʻorometua Steven, ʻia tae anaʻe paʻi te taʻata i roto i terā faito, te tuiraʻa paʻi i te Vārua Maitaʻi. Terā ia parau ʻua maʻamaʻarohia tōna feruriraʻa. ʻUa maʻamaʻarohia tōna feruriraʻa. E te reira te mea peʻapeʻa, ʻaita atoʻa hoʻi e rāveʻa tā te Atua, nō te mea ʻua faʻaoti te reira, terā ia parau, tāna i parau, ʻua faʻaʻita ʻoia i te ʻāʻau. Faʻaʻita i tōna ʻāʻau, i tōna hinaʻaro faʻahou fāriʻi i te Atua e mea peʻapeʻa. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven. Te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo. ʻOia, e rave noa mai au terā manaʻo hoʻi tā Pauro e parau ra i roto i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, ʻaore aʻera tō te ao i ʻite i te Atua, i tōna iho paʻari. I te raveraʻa paʻari a te Atua, hinaʻaro aʻera te Atua e faʻaora i te feiā i faʻaroʻo i te mea maʻamaʻa o teie ao. E taʻa ra ia tātou i roto i te hiʻoraʻa tā Pauro e parau ra, te paʻari o teie ao, ʻaita ʻōna i ʻite ai te parau te oraraʻa, parau te paʻari o te Atua, ʻoia hoʻi te ʻevaneria. Terā rā, te feiā ra i fāriʻi i taua paʻari ra o te Atua, ʻo te feiā anaʻe o te reira, ʻo te parau ē, e faʻaparau rātou e tiʻaturi, e te ora ra i roto i te tiʻaturi o te Mesia, ʻo tā rātou atoʻa e parau ra i te mau mea o tō teie ao, e mea maʻamaʻa ia nō rātou. Māuruuru maitaʻi. Papi Willie, Papi Willie, te tahi manaʻo nō ʻoe. Hinaʻaro e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Korinetia 2, te pene 5, te ʻīrava 10. Nō te feiā paʻi e ʻore haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia ra ia Ietu, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro i ʻō nei ē, e faʻapaʻatoʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Mesia. ʻIa rave te taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe i te utuʻa e au i te mau mea atoʻa i ravehia e ana i roto i tōna oraraʻa, i roto i te tino nei. Māuruuru maitaʻi Papi nō te reira mau ʻīrava faʻaitoito nō tātou terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua oti hope roa tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻAita atu e hoa ia e parau rahi nō tātou, e terā ia parau ē, e ani i te Atua ʻia tauturu, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi, ʻia pārahi piʻi iho i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia tauturu ia tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia ineine nō terā hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. E pūʻohuraʻa, tō tātou atoʻa ïa pure, taiʻo au te tahi ʻīrava nō tātou, faʻaauraʻa hoʻi i niʻa iho i tā tātou ʻīrava i roto i te Korinetia 1 i te pene 1 ʻīrava 19, 8, tē nā ʻō ra te Roma i te pene 1 ʻīrava 16, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, ʻaore hoʻi au i haʻamā i te ʻevaneria o te Metia ra, ʻo te mea ia, ʻo te mana ia o tō tātou Atua, ʻia ora te feiā atoʻa i faʻaroʻo ra, te ʻĀti Iuta, te Hereni atoʻa hoʻi. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine, e parau anaʻe te parau o te ʻevaneria e mana tō roto i te tātauro terā, te ora terā, tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i roto i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. ʻAita atu hoʻi e parau, ʻia maitaʻi tātou i roto i te toʻa o teie nei mahana i tiʻahia e te Atua, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, tē parau nei mātou ia tātou ʻāmui, ʻia maitaʻi, e ʻia pārahi mai ā te mana o te Vārua o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.